Folketingimi qinersinngilaat taava oqallitsitideq naggaserlugit partiit siuttuisa apeqqarissaarfigineqarnissaannut isiginnaarluarisi kiisalu aamma raatiukkut tusarnaartut tusarnaarluarisi. Folketingimit ilaasortat marluk akornanni suleqatigiinneq ikioqatigiinnerlu angusaqarniarnermi pingaaruteqarpoq. Marluugaanni angusassat annertunerussammata. Folketingimi ilaasortaatitatta akornanni suleqatigiinneq pillugu qineqqusaarnermi saqqummersut ilaat takoqqaataassavarput. Eqqaasitsissutigissavaralu tassa una ilanngutassiaq qallunaatuujummat kalaallisullu allagartalersugaalluni. Jeg har holdt omkring 10 møder med justitsministeren og været med til at presse på for, at det her, det kunne lykkes. Var vi to, så tror jeg, det var en anden sag. Så tror jeg faktisk, at man vil være med til at sikre, at det her, det kunne komme, altså, det kunne blive realiseret. Men jeg tror, det er vigtigt, at man ligesom skaber et pres, både med noget dialog, men også med noget politisk pres med en markant stemme fra Grønland. Aleqa Hammond, du skal lige have lov til at svare ganske kort. Lidt fair her. Hun får det til at lyde som om, at der er kun én medlem fra Grønland i Folketinget. Der sidder altså to. Vi arbejder to forskellige måder, og det skal der også være plads til. Det vil jeg gerne tage op. Ersarippoq maanna ilaasortaasut Aleqa Hammondip Aaja Chemnitz Larsenillu akornanni suleqatigiinneq pitsaanerusinnaasoq. Tassa aallaqqaammut Vittus Qujaukitsoq Nunatta Qitornaaninngaanniit uani eqqarsaatigalugu ilaasortanngortussat taakku marluk partiitik akimorlugit suleqatigiinnissaat ilissi piumasaqarissavisiuk? Isumaqarpunga piumasaqassalluni qineqqusaarneq taama kingusitsigisoq unneqqarinnerunavianngitsoq. Misilinneqarnikuuvoq nunatsinniit Folketingimi ilaasortat savalimiormiunut pingatserlutik suleqatigiinnerat. Pitsaaqutitaqarpoq kisianni aamma naggataagut inuit pineqarmata suleqatigiinneq aamma ajalusoornikuuvoq tassuunakkut soqutigisat assigiinngippallaarnerat peqqutaalluni. Taamaattumik uani uanga oqaatigisinnaanngilara nunatsinneersut qinigaasussat taakku marluk pinngitsoornatik suleqatigiinnissaat kisianni ataatsimoorfeqarnissaa assigiinngitsutigut pisariaqarpoq. Vittu, uanimi eqqarsaatigigaanni ilaasortat taakku marluk suleqatigiinnerussanngillat, angusaqarnerussallutillu taamatut isigigaanni. Isumaqarpunga kingumut qiviaraanni Aleqa Hammondip Aaja Chemnitz Larsenillu akornanni assigiinngitsorujussuarmik suleriaaseqarput aamma angusaat uagut sinniisorput eqqarsaatigalugu angusarissaartorujussuunikuuvoq kisianni aaqqatigiinnginneq tassani annertuumik peqqutaaqataanikuuvoq suleqatigiittoqarsinnaannginnerani aammalu soqutigisat immaqa politikkikkut assigiinngippallaarnerat taanna aporfiunikuuvoq. Aap. Múte, tassa Aaja Chemnitz Larsen uani ilaatigut piumasaqarpoq suleqatigiinnerusoqassasoq. Qanoq taava tamanna anguneqassava? Soorunami pingaarluinnarpoq inuiaat 56.000-it sinniiserisaat qallunaat Folketingimi Inatsisartuini suleqatigiiffissaminnik aammalu ataatsimoorfissaminnik peqarnissaat. Taamaammat Inuit Ataqatigiinninngaanniit maani siunnersuutigaarput ajornanngippat tunngaviusumik siunnerfeqaqatigiiffinnik suleqatigiinnermik nunarput sinnerlugu ataatsimooqatigiittarnissamik suleqatigiinnissamik pisariaqartitsisugut aammalu periarfissaq taanna atorluartariaqaripput. Nunarput sinnerlugu Folketingimut qinigaatitagut partiini maani arfineq-marluusuni kikkunneeraluarpataluunniit nunarput sinnerlugu sulisussaapput. Taamaammallu ataatsimoorfeqarnissaq, suleqatigiiffeqarnissaq aammalu nunarput sinnerlugu ilaatigut naalakkersuinikkut Inatsisartutigut aamma anguniakkatta aamma timitalernissaat Folketingimi suliassartaqartaraangata aamma tassuuna suliarisarniassammassuk. Kimmi, ilissimi, ilissi qanoq uani suleqatigiinnissaq partiit akimorlugu taanna ilissi sulissutiginiarpisiuk? Massakkut uani periarfissat assigiinngitsut eqqarsaatigissagaanni Folketingimi suliassat assigiinngitsut annertuut nunatsinni attuumassuteqartut taakkua ikaarsaartinnissaat uani nunatsinnut aqqutissiineqarnissaat tassani soorunami suleqatigiinneq aqqutissaassooq. Kisianni aamma eqqaamassavarput naatsorsuutigineqartariaqassasoq partiit assigiinngitsut marlunninngaanniit sinniisut tassani takkutsissaassasut. Kisianni pingaarneq uaniissoq nunatta siunnerfiat anguniagaat salliutinneqassasoq. Aamma taakkunani anguniakkanik assigiinngitsunik taamaattoqartarpoq. Taamaattorli oqarusuppunga issiatitagut isummat assigiinngitsuusarput aamma suna pingaarnersaat isigissaneraat aamma ilaatigut assigiinngitsoqaat. Tassa suleqatigiinneq pinngitsaaliissutaassava? Pinngitsaaliineq aqqutissaanngilaq, suleqatigiinneq anersaakkut iluamik ingerlassappat taava isumaqatigiinnikkut taakku ingerlanneqarsinnaassapput. Kisianni aamma oqaatigerusuppara assigiinngitsunik suliaqassagaanni taava oqariartuuteqartoqassanngilaq, uagut 3 milliard kisiartaallunga maanga nunatsinni eqqippakka. Tamakku aqqutissaanngillat. Suleqateqarpoq aamma 3 milliardinik tunngatillugu eqqissisaqarsimappat nunatta tassani ersissimassagaluarpoq finanslovimi. Inuit Ataqatigiit taakku oqariartuutigaat 3 milliard. Uagut takusaqarnatta tassani. Taanna assut tupinnarpoq. Aap, tassa tullia Hans Enoksen ilissi Partii Naleqqaminngaanniit. Uani partiit akimorlugit suleqatigiinnissaq ilissi taanna sulissutigissavisiuk Folketingimi isertitaqarussi? Tassa taanna pingaartorujussuuvoq nunarput ataatsimoortumik soqutigisaqaqatigiilluta ingerlatsiffigaarput. Anguniakkagut assigiittorujussuupput soorlu annaassiniarnermut, politiit, illersornissamut tunngasut ataatsimoorfissanik ulikkaarpugut, tamatta immikkoorluta anguniagaqaraluarutta ajoraluartumik tusaaneqarnissarput annikinnerarsuussaaq. Taamaammat uagut Partii Naleqqami ilungersuullugu suleqatigissitsinissaq nunatta sinniisui marluk taakku qaninnerusumik suleqatigiittariaqarput, misilittakkagut qiviaraanni massakkut ajoraluartumik illuatungeritut sakkortuumik imminnut upissuttaqattaaruttarput, uffa suliassaq ataaseq suliarisuugutsigu annertunerusumik alloriartitsisussaasugut. Tassa qulakkeerneqartariaqarpoq tassani suleqatigiinneq annerulertariaqartoq, imaanngilaq aporaassutigut taakku aallaavigiinnarlugit inuiaat pilliutigisaqattaassagavit. Inuiaat ataatsimoortinniartigit uagut Naleqqami tassani siuttooqataarusuppugut suleqatigiissitsinissamut. Aap. Atassut Siva K. Heilmann, ilissi uani taamatut sulissuteqassavisi suleqatigiinnissaq eqqarsaatigalugu? Atassutip ilisarnaatigaa suleqatigiinnikkumassuseq aammalu suleqatigiittariaqarnermik nipi Kalaallit Nunaanninngaanniit Folketingimut pingaarutilerujussuuvoq, ukiorpassuarni Atassut sinniisoqartuarsimanera aallaavigalugu massakkut, aamma uagut Atassumminngaanniit suleqatigiinnikkusuppugut, kikkunnilluunniit partiit aallartitaanni isertitaqassaagut. Taamaattumik anguniakkammi uani assigiinngippata. Politikkikkut oqariartuutigut assigiinngitsitaarput, kisianni Atassumminngaanniit oqariartuutigisagut namminiilivinnissamik sukkanerpaamik oqariartuuteqartut tunuppagut. Taavalu aamma akisussaaffiit tigusassagut peqqissaarullugit taakku suliaqqaartariaqarpugut, isumaqarpugut Atassumminngaanniit partiit allat taanna pulaffigiartuinnavikkaat. Tilly Martinussen, vil I arbejde for, hvis jeres folketingsmedlemmer, at de skal samarbejde på tværs af partierne? Vil I kræve, at de skal samarbejde? Altså, man kan jo ikke kræve af folk, at de samarbejder, men man er jo nødt til at være klar over, at når man sætter sig ned i Folketinget, så repræsenterer man hele Grønland. Altså, de to mandater til sammen repræsenterer alle partier i Grønland, og de repræsenterer Grønlands interesser. Så det er meget, meget vigtigt for os at sikre, at man får noget samarbejde op at stå. På den måde, så kan man også dække flere områder. Og der er jo, lad os sige, et sted mellem 60 og 80%, som alle partier sådan set grundlæggende er enige om, når man snakker om Grønlands interesser. Det er vigtigt, som Kim Kielsen sagde, med de arktiske interesser. Det er vigtigt sikkerhedspolitisk. Og nu er det lige blevet stemt igennem i Inatsisartut, at vi også skal søge samarbejde omkring socialområdet med børn og unge. Så der er en kæmpe stor opgave for de to folketingspolitikere, der er de kun to ud af 179. Så vi synes, at man skal gøre sit yderste for at samarbejde. Og vi mener, at befolkningen nok efterhånden er ved at være træt af den her blokpolitik, som vi ser hele tiden. Det er vigtigt, det er nogen, som kan lægge sig bredt hen over midten, og som kan samarbejde med hinanden. Og særligt vigtigt også med alle danske partier. Aap, Demokraatit, Randi Vestergaard Evaldsen. Ilissi uani taamatut isertitaqassagussi partiit akimorlugit suleqatigiinnissaq piumasarissavisiuk? Pisariaqarluinnarpoq nutaamik suleqatigiittoqarnissaa, nunatsinninngaanniit aallartitat marluinnaapput. Pisariaqarluinnaqqinnaarpoq nuna tamakkerlugu aamma suleqatigiittoqarnissaa. Soqutigisagut tamatta aallaavigullu assigiipput. Danmarkip susassaqarfiit tigummisai assigeeqqinnaarput. Taamaattumik ukiut sisamat uani ingerlariuseqartoqarsimanera assorujussuaq kusanarivara Demokraatininngaanniit. Sammisat assigiipput, nunarput ataasiuvoq, kisianni sullinneqarnera immikkoorluinnaq suleriuseqartoqarsimavoq. Taanna siunissami aamma pinaveersaartinneqartariaqarpoq. Ukua soqutigisat tamatta. Pinaveersaartissappat ilissi qanoq taava iliussavisi? Tassa uagut takutereerparput aamma Inatsisartuni assersuutigalugu suleqatigiissinnaavugut kikkulluunniit suleqatigalugit. Takutitsinni taanna tassa timitalersinnaagaanni sumiluunniit aamma timitalerneqarsinnaavoq. Tassa uani ilissi tamassi maani partiini siuttuuvusi. Una eqqarsaatigalugu tassa kommunini Inatsisartuni Folketingimiit ilaasortaatitaqarpusi. Inatsisartuni Folketingimilu ilaasortat akornanni qanoq suleqatigiittoqassava, Hans Enoksen, illit siullermik? Tassa qallunaat Folketingimut ilaasortat aasat tamaasa nunatsinnut tikeraartarput. Tassanilu takusarparput paasissutissanik sukumiisumik amigaateqartut, pissutsit annertunerpaamik nunatsinni ilisimanngikkaat. Taamaammat pingaartorujussuuvoq Folketingimut ilaasortanngortussat taakkuninnga aamma qaammarsaallutik oqaloqateqartuarnissaat, taamaalilluni aamma anguniakkagut pitsaanerusumik. Tassuuna pivara Inatsisartuninngaanniit, taavalu aamma Folketingimi ilaasortanngortussat taakku kalaallit. Qanoq suleqatigiinnissaq, taanna qanoq suleqatigisoqassava? Tassa uani Inatsisartuni sulineq soorunami Folketinginilu immikkoorpoq, kisianni tassani suleqatigiinnissaq apeqquserneqarsinnaanngilaq. Anguniakkagut assigiittorujussuupput Inatsisartuni Naalakkersuisuni illersoqatigiilluta Kalaallit Nunaannut tunngasut sukataarutigisarpagut, tassanilu qanittumi suleqatiginninnissaq pingaartoq assersuutigiinnarlugu sillimaniarnermut ataatsimiititaliami pisinnaatitaapput Folketingimut ilaasortagut ilaasortaasinnaanissaminut alaatsinaattutut, tassanilu aamma periarfissaareerpoq. Aamma allanik soorunami paasiumasaqarpata sukkulluunniit ammavugut suleqatigiinnerup. Qanoq ataqatigiissaarissavissi? Tassa uani, tassa qanittumi suleqatigiinnerit aallartinneqartariaqarput, ukiuni kingullerni taanna misiginngilarput ajoraluartumik. Aporaannerit annertuallaarput, suleqatigiissutissagut inuit tunilliuttarpagut, tassani allannguisoqartariaqarpoq, uagullu Partii Naleqqami tassani siuttuuniarpugut. Hansi, tassa isertitaqassagussi, isertitaqassaguit, qanoq taava taamatut suleqatigissuigit uani Folketingimi isertussat aamma Inatsisartuni issiasutut? Tassa isertitsiniarpugut, ilungersuullugu qineqqusaarpugut partiiaraannguugaluarluta, aamma ajukkunnanngitsunik qinigassanngortitaqarpugut, uanilu pingaarnerpaajuvoq taava isertitsigutta qallunaat suleqatiginerisa pitsanngorsarnissaat minnerunngitsumillu nunatta iluani suliniutit Folketingip suliassai allallu sakkortusarnissaannut qanittuaqqami suleqatiginninnissaq qinersisartut imaanngitsoq ukiut sisamanngulerpata aatsaat qinersisartut orninneqassasut qineqqusaarfigalugillu. Aap, Randi, ilissi uani Inatsisartuninngaanniit qanoq suleqatigissuisigit ilaasortanngortussat Folketingimi? Tassa amigaatiginartorujussuaq ataqatigiissaarisumik suleqatigiittoqarsinnaanissaa. Anguniakkat oqaatigisattut ataasiuvoq, tassalu nunatsinniittut susassaqarfiit aamma nukittorsarnissaat. Taamaattumik ersarinnerujussuarmik pisariaqarpoq massakkut suleqatigiittoqarnissaa. Massakkut ukkatarineqartariaqarput nunatsinni anguniakkat aamma ersarilluinnaqqinnaartut nunatsinni anguniakkagut. Taakkualu aamma sukumiisorujussuarmik Folketingiminngaanniit suliassaapput. Taamaattumik una suleriuseqarsimasoq ukiuni kingullerni amigarinartorujussuuvoq. Kisianni qaninnerujussuarmik suleqatigiittoqartariaqarpoq Inatsisartut akornanni, Folketingillu akornanni, taamatuttaarlu aamma nunatsinni innuttaasut akornanni. Isumaqarpunga nutaamik eqqarsartoqartariaqartoq suleqatigiinnerit qanilaarnerusut aamma anguniassagutsigit. Taamaattumik ukua assortuunnerujussuit aammalu isorinninnerujussuit piunnaarlugit oqaloqatigiissinnaaneq kisimi aqqutissaavoq maani nunatsinni aamma namminiilivinnissap tungaanut. Oqaloqatigiinnissaq aqqutissaavoq. Sivak K. Heilmann, ilissi qanoq iliussuisi uani Inatsisartuninngaanniit partiit siuttutut Folketingimi isertitaqarussi taakku suleqatiginiarnissaat? Tassami nalorninngilaq, Inatsisartuni nunarput pillugu inatsisiliorpugut. Aamma naalagaaffeqatigiinnermi akisussaaffiit soorlu politeeqarneq eqqartuussiveqarnerlu suli Qallunaat Nunaata tigumiarpai. Taamaattumik soorlu assersuutigalugu pilersuttulerinermi inatsit kissaatigineqarpoq meeqqanik atornerluisarnermut tunngatillugu sukaterisoqartariaqartoq. Taakkua anguneqassappata Folketingimi Inatsisartullu qanoq suleqatigiissappat? Inatsisartut oqariartuutaat Folketingimut apuuttariaqarput. Taakku apuutinngippata naammassisinnaanngilarput. Aamma Folketingiminngaanniit allannguutissanik allanilluunniit susoqarnialerpat Inatsisartut toqarniarneqartussaapput. Taamatut suleriuseqarneq suleqatigiinnerlu pitsaasumik ingerlanneqartariaqarpoq aamma assortuuffiunngitsumik sapinngisamik. Múte Bourup Egede, ilissi uani qanoq iliussavisi? Tassa siullertut suleqatigeeriaatsimik pitsaasumik tamatta partiit akimorlugit ingerlassinnaasatsinnik nassaartariaqarpugut. Alloriarfik siulliusariaqarpoq taanna. Inuit Ataqatigiinninngaanniillu partiit tamaavissi peqatiseraasut taamaaliornissamut. Aamma kommunimi qinikkat, Inatsisartuni qinikkat, Naalakkersuisut aammalu nunaqarfinni aqutsisuni qinikkat tamarmik kalluarneqartarmata aamma soqutigisagut assigiisarlugit Folketingimi qinigaatitatsinnut suleqatigiiffiannik pilersitsisariaqarpugut. Naalakkersuinik siunnerfigut, nunatta siunnerfigut, Folketingikkut aamma anguniakkanik ilaatigut timitaliiffiusariaqartut ataatsimoorfigisariaqarpagut, taamaammat suleqatigiiffimmik pilersitsinissamut partiit tamaasa peqatiseraagut, tassuunaqqulluta nunatta soqutigisai annerpaarpaamik angusinnaaniassagatsigit, nunarpummi pillugu tamatta sulisussaavugut, soqutigisagullu tassaapput nunatta siunissaani pitsaanerpaamik aqqutissiuussinissaa. Aap, Kim Kielsen, tassa uani Múte tusarpat, qanoq isumaqarpa taanna suleqatigiinnissamut pilersitsinissaq? Ilissi taamatut pilersitsiniarnermut peqataassavisi? Uani oqaatigerusuppara, uanga Siumut sinnerlugu massakkut maaniippunga, Múte oqariartuutitaa tusaavakka soorunami. Aamma uani Folketingimi suleqateqarneq tassa siornatigut Folketingimi ilaasortaatitaqarpugut Aleqa Hammondi kisianni taanna tunuarpoq. Taava tassani issiagallarmat suleqatigiinneq ingerlalleruppoq. Aammalu nalunngilarput Aaja Chemnitz Larsen Inuit Ataqatigiinneersoq tassani issiasoq. Kisianni tassani suleqatigiinneq pitsaavallaarsimanngilaq, pitsaanerusinnaavoq, taamaammat periarfissat assigiinngitsut ujartortariaqarput qanoq ililluta pitsanngorsaasinnaavagut. Tassami oqaluuserisassat akisussaaffiit 32 tigusassagut. Taakkua naalagaaffiit. Kimi, uani Inatsisartut Folketingillu akornanni qanoq suleqatigiittoqassava taava? Nassuialaarsinnaavara uani Inatsisartut akisussaaffiit assigiinngitsut tiguniarpaat, taava Folketingimi ilaasortagut peqatigalugit taakkua qanoq ittut isaasalerlugu nunatsinniit nukillaarsarneqassanngillat naalagaaffimminngaanniit illuatungaatigut nukittorsarneriarlugit aatsaat tassa akisussaaffiit tigeqqalernissaat suleqatigiinneq aqqutissatut taanna isigivarput. Periarfissat assigiinngitsut ujartortariaqarpagut qanoruna eqaannerusumik maani nunatsinni Folketingimi ilaasortagut suleqatigiissinnaasugut Inatsisartut akornanni. Suliassammi tassa assigiinngitsut oqaatigineqarpoq ilaatigut amerlanertigut tassa assigiittarmata kisianni eqqaamassavarput Hans aamma ersarissareerpaa Folketing immikkoorpoq, Inatsisartut immikkoorput, kisianni akisussaaffiit assigiinngitsut tigeqqarneraanni inatsisit nalimmassarneqassappat taava Grønlandsudvalg aamma tassani annertuupilussuarmik suleqatissatut isigineqarsinnaavoq sooq Folketing. Qanoq taava ataqatigiissaarissavisi? Ataqatigiissaarneqassapput tassani Folketingimi ilaasortat isertut aamma Siumuminngaanniit isertaqaratta maani nunatsinniittut partiit allat aamma peqatigalugit suleqatigiinnerit assigiinngitsut oqariartuutaat tassa tusaasassavaat, pulaartassavaat, qanoruna isummerpisi ilissi takorluuarsi. Kisianni eqqaamassavarput aamma nunatsinni taakkua angisassat pitsaanerpaat ujartuneqartariaqarami. Tine Martinussen, ilissi uani qanoq Folketingimi ilaasortat aamma Inatsisartuni ilaasortaanni suleqatigiinnerunissaat qanoq ilissi iliussavisi? Altså, jeg vil sige, det starter jo med at anerkende, at vi har 32 ikke hjemtaget sagsområder, og at vi får 4 milliarder i Danmark, så derfor så er det arbejde, de to folketingsmedlemmer skal lave, ekstremt vigtigt. Vi synes fra Samarbejdspartiet af, at det starter med, at man faktisk sætter sig ned og drikker noget kaffe med hinanden. De to folketingsmedlemmer fra Grønland, eventuelt i den nordatlantiske gruppe, og finde ud af, hvor kan vi samarbejde bredt hen over midten, hvor har vi måske nogle divergerende meninger. Men igen, så er det jo ikke et spørgsmål om parti til parti, lige præcis det her med folketingsvalget. Det er et spørgsmål om, at de to medlemmer, som kommer ned, er fuldstændig klar over Men hvordan skal Inatsisartut medlemmer og folketingsmedlemmer samarbejde? Jamen, vi synes jo for eksempel, at udvalg til folketingsmedlemmerne bør samarbejde. Vi mener, at de to grønlandske folketingsmedlemmer bør have pladser, om ikke andet, så som tilforordnede i Sikkerheds- og Efterretningsudvalget, blandt andet ud over Grønlandsudvalget, sådan så vi får nogle efterretninger. De efterretninger er vigtige på parlamentarisk grundlag, at Inatsisartut også får. Vi har været vidne til af flere omgange, at der bliver ført blokpolitik, og det kan man bare ikke i Folketinget. Der er man nødt til at være sit ansvar bevidst. I Samarbejdspartiet, der stemmer vi altid for de lovgivninger, som vi synes, der er gode i Inatsisartut, uanset om det kommer fra koalitionspartierne eller fra oppositionen. Men hvordan skal I koordinere, hvis de skal samarbejde? Jamen, det drejer sig om, at man sætter sig ned og så snakker sammen, og så ser man, så laver man et opgør måske en gang om måneden om, hvad for nogle emner har der været op, hvad for nogle ting er vigtige for vores kollegaer at få at vide, og så sætter man sig ned og tilskriver udvalgene eller partierne til sammen. Altså, det er jo bare et spørgsmål om at få et samarbejdsforum op at stå, og viljen skal jo også være til stede her i Grønland, for at man gerne vil høre det. Yes, Vittu, illit uani taamatut Folketingimi ilaasortat aamma Inatsisartuni ilaasortat taakkua suleqatigiinnissaat ilissi qanoq imaluunniit illit qanoq ataqatigiissassaviuk? Siullermik Inatsisartut Naalakkersuisullu nunatta sinniisoraat Folketingimi ilaasortat taakku marluk ilaasortaapput Danmarkimi inatsisiliortuni. Immikkoortilluinnagassaapput Inatsisartut inatsisiliaat Naalakkersuisullu nunatsinni pissutsinut suliaat. Folketingimi ilaasortat uani qinigaaffimmi qaangiutilersumi qalleraatsumik suliassaqarfinni akulerunniartarnertut immaqa allaat danskit naalakkersuisuinit isigineqartut arlalissuit naammattoornikuuvagut, taamaattumik uani suliassanik ilisimasaqartumik sinniisoqarnissaq Folketingimi pingaaruteqarpoq, inatsisiliorneq nunatsinni qanoq ingerlaaseqarnersoq naalakkersuinikkut suleriaaseq ingerlaaseqarnersoq ilisimassallugu pingaaruteqarpoq, taamaattumik apeqqutaaginnaanngilaq kikkut Folketingimut ilaasortanngortissanerlugit. Uani misilittagaqarneq oqaasiinnaanngilaq, oqaaserpassuit kusanartut tusariikkagut qinigaaffimmi siuliani takoriikkatsinni uani qaangiutilersumilu takoreerpugut imaasiallaannaq suleqatigiissitsineq pilersinneqarsinnaanngilaq. Politikkersi anguneqassappat illit qanoq ataqatigiissaarissavat? Sulinissaq taanna pingaaruteqarmat. Vittu. Ataqatigiissaarineq uani pisariaqarpoq nunatta oqartussaaffiisa tigujartornissaannut Folketingimi ilaasortat taakku suleqataasariaqarmata suut oqartussaaffiit nunatsinni tiguneqassanersut taakku tulleriiaarnissaannik. Tassami nunatsinniit piumasat kissaatillu aallaaviusariaqarput taakkulu Folketingimi ilaasortariligassatta suliassaasa pingaarnersarissavaa nunatsinni Inatsisartut Naalakkersuisullu qanoq pingaarnersiuinersut. Tassa uani qallunaat suleqateqarneq ikiorneqarnerlu annertusiartortutut oqaatigineqarsinnaavoq maannakkut. Tassa meeqqat pillugit Danmarkimi ikioqqunissaq taanna Inatsisartuni isumaqatigiissutaavoq. Aammalu Danmarkimi mittarfissuarnut aningaasaliisoqarpoq. Tassa naalagaaffeqatigiinnermi suleqatigiinneq annertuneruleqqissava, aallaqqaammut Randi Vestergaard Evaldsen, ilissi annertuneruleqqissava? Isumaqarpunga pisariaqartoq suleqatigilluartoqarnissaa. Uani nunatsinni assorujussuaq amigaatiginarpoq soorlu politeeqarnerup tungaatigut, anstalteqarnerup tungaatigut, ilaatigullu aamma inatsisinik sukaterинissaq amigaatigineqartorujussuuvoq. Isumaqarpunga tamakkua qaqilertorneqartariaqartut, imatut oqarluartaartoqaannarsinnaanngilaq oqaloqatiginnikkama una SMS-eqatigigakku. Tamakku atorunnaarneqartariaqarput. Iliuuseqartoqartariaqarpoq tunuanilu aamma suleqataasoqartariaqarpoq anguneqassappata. Qanoq anguneqassappata taava qanoq iliortoqassava, oqarputit oqaloqatigiittoqartariaqartut? Tassa tusaaqqusaaginnarluni taamani oqaatigineqarsinnaanngillat oqaloqatiginnikkama taamaaliorama. Naamik, timitaqartoqartariaqarpoq. Taamaattumillu aamma sapiissusilimmik politikereqartariaqarpugut Folketingimi issiasoq akisussaaffimmik tigusisinnaasoq. Maani nunatsinni malugineqassappata iliuuserineqartoq Folketingiminngaanniit aamma ersarissuusariaqarpoq sulineq. Randi, timitaliissagussi qanoq iliussavisi? Isumaqarpunga pisariaqarluinnaqqinnaartoq nukittuumik aammalu suleriarsinnaasumik Danmarkimi issiatitaqarnissarput. Politiit maani ulappupput, takusinnaavagut maani ulluinnarni inuusugut qanoq ulapitsiginersut, ilaatigut anstaltini inuit qimaasut takusinnaavagut. Kivitassarujussuit ukiorpassuit attorneqarsimanngitsoq, isumaqarpunga tamakkua iliuuseqarfissat tassa ingerlaannaq suliassaagaluartut. Tele Martinussen, skal samarbejdet mellem Danmark og Grønland styrkes yderligere? Ja, det synes vi. Vi synes, at det har været sådan i mange år, netop på grund af manglende samarbejde mellem folketingskandidaterne og Inatsisartut og Folketinget, at Grønland på mange måder er gået fra forhandlingsbordene på nogle områder, hvor de faktisk kunne være gået til forhandlingsbordene og har skaffet nogle flere fordele til vores befolkning igennem det samarbejde, som man kan skaffe. Nu har vi senest her set, at vi godt kunne tænke os at få noget samarbejde og få noget hjælp fra Danmark til at få håndteret det her område med børn og unge, og at hjælpen skal frem til dem. Det er jo et område, hvor vi skal styrke, men der er ikke nogen tvivl om heller, at vi også skal være opmærksomme på, at vi geopolitisk ligger et sted nu, hvor vi ser med de nye sejlrender, som der kommer, og for eksempel Kina og Rusland, der ønsker at lave en større økonomi for dem selv, at vi har en strategisk vigtig betydning. Det kan vi jo også se ved, at USA nu kommer og banker på døren og gerne vil lave en repræsentation her. Så vi skal styrke samarbejdet inden for de områder, og i Samarbejdspartiet, der mener vi, at vi skal tage et hjemtagelsesstop. Vi skal have styr på det, der er herhjemme, før vi begynder at hjemtage flere områder. Vittu, uani naalagaaffeqatigiinnermi sulineq, tassami Danmarki nunarpullu eqqarsaatigalugu taanna nukittorsarneqaqqissava? Uani nunatta piginnaasaasa annertusarnissaat qitiusariaqarpoq. Danmarkimi naalagaaffeqateqarnerput killissaminik tikereernikuuvoq Grundlovi ullumikkumut tulluarunnaarmat, sooq nunanut allanut oqartussaaffeqarneq, sillimaniarneq, niuernermut pituttuutit suugaluartulluunniit nunatsinnut taakku kipisariaqalernikuummata. Taamaattumik una tunngaviusumik inatsisissamik massakkut piareersaalluta isumalioqatigiissutamik pilersitsinikuusugut nunatta annerusumik. Taava tassa suleqatigiinneq nukittorsarneqaqqissanngila? Nunatsinni oqartussaaffiit annertusarnissaat qitiusariaqarpoq. Aamma tassani Danmarkiinnaanngilaq, nunat sanilerisagut USA-mut suleqateqarnerput annertusisariaqarpoq, Islandimut suleqateqarnerput annertusisariaqarpoq, Canadamut, Kinamut, EU-mut, nunarpassuupput suleqatigisagut. Taava tassa Vittu, Danmarki nunarpullu suleqatigiinnera taanna nukittorsarneqaqqissanngila, aappi naamiluunniit? Naalagaaffeqatigiinnerput killissaminik killereernikuuvoq. Nunatta tunngaviusumik inatsisitaarnissaa taanna tulliusariaqarpoq. Kim Kielsen, uani naalagaaffeqatigiinnerup iluani nunarput Danmarkilu suleqatigiinnerat taanna nukittorsarneqaqqissava, ilissi qanoq isumaqarpisi? Massakkut oqarsinnaavugut namminiilivinnissaq aqqutaaniippugut, akisussaaffiit tigeqqalertussaavugut, taakkua 32, aamma tassani isumaqatigiissutigereernikuuarput maani, tamakku assigiinngitsut akisussaaffiit tigeqqalerneqarnissaat. Taava uani pingaartuuvoq suleqatigiinneq qanoq ittoq pigissavarput, suleqatigiissagitta taava immitsinnut ataqatigiilluta ingerlasariaqarpugut. Kalaallit Nunaannut tunngatillugu oqallitseqassappat uagut nerrivimmi issiaqataassaagut. Aap, atseerneqareernikuuvoq taamaalerteqassasoq, kisianni ilaatigut qarsipinneqartarnera taanna tulluanngilaq. Taamaammat naalagaaffillu suleqatigiinnerput massakkut ajunngilaq. Aamma massakkut aningaasaleerusussuseqarneq Annertunerulissavami? Aningaasaleerusussuseqarneq maani nunatsinnut annertusiartorpoq. Periarfissat assigiinngitsut iluani suleqatigiissinnaanigut aamma ujartorneqarsinnaapput. Kisianni puigorneqassanngilaq, namminiilivinnissaq aqqutaaniippugut, taanna tamatta ataqqillugu ingerlasissaassaagut. Suleqatigiinnerit periarfissat ujartorneqarsinnaapput, Vittu taavaa nunat sanilerisagut allallu aqqutissaavoq aamma. Imaappoq qallunaat nunaat kisiartaanngilaq suleqatigisinnaasarput, aamma ullumikkut taakkuinnaat suleqatiginngilagut. Nunat allat aamma suleqatigisarpagut. Tassa annertunerulissanngilaq. Imaluunniit. Periarfissat assigiinngitsut atorsinnaavagut naalagaaffimmut tunngatillugu. Aamma uani naalagaaffik ilaatigut annertusaaniarpoq maani nunatsinni aningaasaleerusussuseqarluni allatigut. Kisianni nalunngilaat sumut ingerlanersugut. Partii Naleraq, ilissi uani naalagaaffeqatigiinnerup iluani taanna suleqatigiinneq nukittunerulertikkusuppisiuk? Tassa siullermik oqaatigissavara 14. maj 2003 Kalaallit Nunaat eqqartorneqartillugu tamatigut nunarput peqataasassasoq uanga atsiornikuugakku Itillimi Per Stig Møller qallunaat naalakkersuisui sinnerlugit. Tassanilu pinngitsoorani annertusarneqartariaqarpoq suleqatigiinnerput. Annertunerusumik alloriarusuppugut, pisariaqartipparput aamma ikorfartorneqarnissarput. Nunanut allanut imaanngilaq qallunaat ilagiinnaavillugit ingerlassasugut. Socialdemokraatit siulittaasuat oqariartuuteqarpoq siuttunngussagaluarunik namminneq Kalaallit Nunaata qaffasinnerusumik inissisimalernissaa anguniarneqassasoq. Taanna atorluarlugu uagut suleqatigiinneq suli nukittorsarusupparput. Ajoraluartumik inuppassuit isumaqartarput uagut Partii Naleqqami qallunaat asissorigut, taamaanngilluinnaqqissaarpoq pitsaasumik. Tassa ilissi isumaqarpusi suleqatigiinneq naalagaaffeqatigiinnerup iluani suleqatigiinneq taanna nukittorsarneqaqqittariaqassasoq? Aap, avammut anguniakkagut pitsaanerusumik angussagutsigit qallunaat naalagaaffiata oqartussaaffiisa iluaniittut taakku annertusaaffigisariaqarpagut, uagullu taanna Partii Naleqqami aamma peqataaffigерusupparput pissaaleqarnerulernissarput aatsaat taamaaliornikkut angusinnaagatsigu imaanngitsoq asissorlugillu pigutta taava pissaaneq tiguniagarput taanna sapagiinnassavarput, tassa suleqatigiinneq sakkortusartariaqarpoq. Suleqatigiinneq sakkortusartariaqarpoq. Atassut Sivva K. Heilmann, ilissi uani naalagaaffeqatigiinnerup iluani suleqatigiinneq taanna annertusarneqassava? Naalagaaffeqatigiinnermi aatsaat taava pingaaruteqartigisumik suleqatigiilluarneq ingerlaqqittariaqarpoq. Aamma naalagaaffeqatigiinnermi akisussaaffiit tiguniakkagut peqqissaarullugit tiguneqartariaqarneri Atassuminngaanniit oqariartuutigisarparput. Aammalu oqaatigissavara partiininngaanniit tuaviortumik naalagaaffinngornissami aammalu tuaviortumik naalagaaffitsinninngaanniit, naalagaaffeqatigiinnerminngaanniit aniniartuninngaanniit massakkut eqqissisimaartoqalernera malunnartorujussuuvoq. Taanna isertuunneqarsinnaanngilaq. Aamma taanna atorluartariaqarparput soorlu Kim Kielsenikkut allatigullu ministerinut aningaasaliinerunissanut assigiinngitsunut suliniutit torrak. Naalagaaffeqatigiinnitsinni aningaasat pisariaqartitagut isumaqarpunga tamakkua atorluartariaqarigut suleqatigiilluarnikkut. Aamma oqaatigissavara takornartaanngilaq, Socialdemokraatit Folketingimi ilaasortaasarsimasoq Siumukkormiut aamma oqaatigisarpaa nuimasup, Socialdemokraatinik suleqateqarnerminngaanniit Venstrekkunnik suleqateqarneq Kalaallit Nunaata tunngasunut pitsaanerusumik suleqatigiittoqartartoq, taavalu aamma aningaasaliinerit annertuut pisartut taanna uppernarsaqqiinnarpaa. Taannalu soorunami qinersinerup inernerup takutikkumaarpaa Atassutip kikkut sunniuteqarsinnaanerput kikkullu suleqatigiumaarnerlugit, siunerfeqareerpugut soorlu Venstrekkut, taakkua aalajaatsuupput paasinillaqqissuullutillu. Inuit Ataqatigiit, ilissi uani naalagaaffeqatigiinnerup iluani taanna suleqatigiinneq nukittorsassavisiuk? Ukiut qulit matuma siorna namminersorneq pillugu isumaqatigiissut namminersorneq nunatsinni eqqupparput. Taassuma aallaavigivaa nunatta danskillu akunnitsinni suleqatigiinnermik pilersitsissasugut, suleqatigiillu nunatta namminiilernissaanut aqqutissiuusissasugut. Taamaammat suleqatigiiffigisariaqarparput nunatta namminiileriartornera, tassuuna danskit nunattalu akunneraanni isumaqatigiissutaareermat ukiut qulit matuma siorna pisortatigoortumik nunatsinni atuutinneqalertumik. Taamaammat tassuuna suleqateqarnikkut, kisianni aamma nunani allanik suleqateqarnermut appakaatariaqarpugut. Tunngavigut Namminersornerlu pillugu inatsimmi pisussaaffiit aammalu periarfissat pigisagut atorlualerniartigit immitsinnut aporfilersuunarunartugununa siunnerfeqaqatigiinnerput taanna aallaavigalugu ingerlasinnaagorutta nunatta namminiilernissaanut aqqutissiuussineq ingerlatissavarput danskillu suleqatigalugit taanna pisussaaffilernikuu immitsinnut. Taamaammat nunani allani nunanillu tamalaani suleqateqarneq danskinillu suleqateqarneq inerisassappat aammalu pisussaaffiit nammineerluta atsioqataaffigereernikuusagut ingerlakkutsigit. Taava nunatta siunissami pitsaanerpaamik ingerlanissaa qulakkiissavarput. Aamma danskinik suleqateqarneq imaassanngilaq iluanaarutissatsinnik nunatsinninngaanniit annissuinermik pilersitsiviussasoq. Iluanaarutissat nunatsinni pilersitassagut nunatsinni aallaaveqartariaqarput. Aap, tassa uku eqqartoriartigit tassa naalagaaffeqatigiinnermut tunngasut eqqartoriartigit maanna uani eqqartussavarput tassa Folketingimi suleqateqarneq, isumaqatigiissuteqarnerlu eqqartussavagut. Siumup Mette Frederiksen tapersersorlugu oqaatigereerpaa taamalu Atassummiit Lars Løkke Rasmussen tapersersorneqarpoq. Partiit allat aalajangersimasumik taasaqarusunngillat. Tassunga tunngatillugu aallaqqaammut Kim Kielsen, ilissi tassa Socialdemokratit tassa Mette Frederiksen taanna tapersersorparsi. Aallaqqaammut qanoq isumaqatigiissuteqarisi tapersersornissaanut? Tassa ukiorpassuit Socialdemokratit suleqatigisarpagut aamma Folketingimi qinerseqareernerat kingornatigut partiitut, partiit akornanni isumaqatigiissuteqartarpugut qanitut suleqatigiittassanerluta. Politikkikkut toqqammavigut assigiittupilussuupput, taamaammat taanna aqqut aamma ingerlatissavarput. Aamma qallunaat naalakkersuisut qanimut Venstregaleruppat, Socialdemokratigaleruppat suleqatigiilluartarnikuugagut aamma angisarissaartarsimaqaagut, taama oqarusuppunga. Siverth K. Heilmann oqariartitaa ilumoorpoq ugguunartaatigut. Venstre suleqatigisimagaangatsigit annertunerusumik kiffaanngissummik tunineqartarsimavugut aamma periarfissat assigiinngitsut annerusumik pissarsiarisarsimavugut. Kisianni massakkut Socialdemokratit siulittaasuat Mette Frederiksen oqariartitai assigiinngitsut maani taallatsiarneqarput Hansiminngaanniit periarfissat assigiinngitsut tunngaviusumik inatsisissami taakkua periarfissat qanoruna qulaajarnerusinnaallugit aamma qanillu nunarput annerusumik akisussaaffeqarsinnaanera taanna ujartueqataaffiginiarneqarnera tassani uagut isumalluarfigivarput. Kimmi, uani suleqatigiissutissanik isumaqatigiissuteqareerpisi maannakkumut? Folketingip qinersineq aatsaat aqagu pissaaq. Massakkut Folketingimi ilaasortaqanngilagut, ukiut siuliini Socialdemokratit suleqatigereertarpagut aamma massakkumut uagut taakkua suleqatigissavagut. Ikinnerussuteqaraleruppat, amerlanerussuteqaraleruppat, tassa partiit toqqammaviit politikkerput imminut qanimmat taakkua suleqatigisarpagut. Tassa uani Venstre ilaatigut eqqaariarakku Siivap oqaatigisaa. Taava ilissi aamma tassa Venstrekkut aamma suleqatigisinnaassavasi? Periarfissat assigiinngitsut, kisianni Socialdemokratit uagut taakkua tassa tunuliaqutissavagut. Qujanaq. Taava Siverth K. Heilmann, ilissi tassa uani Venstrekkut taakkua suleqatiginiarlusigit, tassa Lars Løkke Rasmussen suleqatiginiarlugu oqareerpusi. Qanoq ilissi isumaqatigiissuteqarasi? Tassa qangarsuarli Atassut Folketingimi sivisoorujussuarmi ilaasortaatitaqartarnermi ataavartumik suleqatigisarsimavaa. Aammalu immersuiuarnermigut nunatta oqariartuutigisartagaanik taamaattumik paasinnippalaartorujussuarmik partiinulluunniit allanut naalakkersuisut eqqarsaatigalugit suleqatigiinneq tassani pitsaasorujussuaq angusaqarfiusarpoq. Isumaqarpunga taanna pikkoriffigigipput sunniiniarsinnaaneq Kalaallit Nunaanninngaanniit oqariartuutigineqartartut aammalu Atassutit tapersersugai aqqutissiuussinerit. Taanna isumaqarpugut politikkikkut sulineq tassa naleralugu taanna. Massakkumi aalajangersimasumik isumaqatigiissuteqareerpisi Venstrekkullu? Massakkut isumaqatigiissuteqarinngilagut, unneqqarisumik oqaatigissavara Kim Kielsenilulli aqagu aatsaat Folketingimut qinersineqartussaavoq, qinersineq naammasseriarpat isertitaqarutalu ukua angutit marluk isumaqatigiinniartikkumaarpagut uanga peqatigalunga. Siiva, isertitaqarussimi Mette Frederiksen statsministerinngorpat, taava qanoq iliussavisi? Ajornaquteqanngilaq, partiini allanik suleqateqarsinnaaneq aatsaat oqariartuutigisagut, nunatta, nunatsinnut soqutigisagut, Inatsisartut oqariartuutigisaat naalakkersuisullu taakkuupput apuussugassagut, aammalu illuatungaani tappavungaaniit apuussorneqartut kissaatigineqartullu suleqatigiissutigisinnaasagut, soorlu akisussaaffiit sioqqarneqarnissaanut tunngatillugu. Naggataata assersuuteqalaarlanga. Ambassadeqarfinni pilersitsineq Amerikakkunni, Islandikkunni allanillu aamma Atassumminngaanniit siunnersuutigisagut qangarsuarli pilersinneqarnikuupput. aqqutit kimmut, qangarsuarli Atassumminngaanniit oqaatigisakkagut, periarfissaareerput, oqaluinnarani pilersinneqarsinnaaneri suleqatigiinnikkut piviusunngortinneqarsinnaapput. Inuit Ataqatigiit Múte, ilissi qanoq inissisimavisi suleqateqarnissaq pillugu? Tassa danskit partiivinik uagut pituttorsimanata inissisimavugut. Aamma massakkut qinigaaffiup qaangiuttup ingerlanerani pisimasut oqallisigineqaqattaarput. Kisiannili ilaasortaatitatta angusarisimasaat imaappoq tassa isumaqatiginninniarnernut peqataasinnaanngorneq aammalu nunatsinnut tunngasunik aningaasanik aamma ilaatigut danskit aningaasanik inatsisaanit aammalu kalaallit Danmarkimi najugallit pillugit, qallunaat aningaasanik inatsisaanit sulisinnaanermut periarfissaq ammaaneqarsimapput. Tassa danskit partiivinik maleruutiinnannginnermi, danskit partiivinik isumaqatiginninniarsinnaassuseqarnermi inissisimanermi taamatut periarfissaq ammaaneqarpoq. Taamaammat uagut danskit partiivinik pituttorsimalluta maleruutiinnarlutalu inissisimanianngilagut. Aamma siunnerfiit nunatta soqutigisai aallaavigalugit ingerlatsinissarput uagut siunnerfigigatsigu. Nunarput aallaavigalugu sulissuugut, nunatta soqutigisai aallaavigalugu sulissuugut. Taamaammat danskit partiivinik pituttorsimassanngilagut. Kisiannili soorunami kikkut statsministerinngortitsinersut taakkua aallaavigalugit oqaloqatigiinnerit ingerlasinnaasariaqarput. Taamaammat suleqatigisinnaanerinut periarfissat taakkua ammatippagut aamma siusinnerusukkut qinigaaffiup uuma qaangiunnerani. Qinersisartumik nalunngeriissannginnamikku ilissi qinerniarunissi taanna nalussanngilaa kikkut suleqatigerusunnerisut. Taamaariissannginnami? Tassa partiivugut saamerliusut kisianni nunatta soqutigisai Dansk Folketingianni uagut aallaavigalugu sulissuugut. Aamma una aallaavigivarput qinersinerup soorunami inernera apeqqutaasooq qinersisartut kikkut nunarput sinnerlugu aallartikkusunneraat. Kisianni periarfissat statsministerinngorniarlutik qineqqusaartunut aamma saaffiginnissutigereernikuuagut Inatsisartut imaat Folketingimut Inuit Ataqatigiit qinigaatitaqaqqissagaluarpata suleqatigisinnaanermik ammanermik apuussiffigalugit. Randi, ilissi Demokraatininngaanniit suli aamma oqanngilasi kikkut suleqatiginiarnerlugit. Uani qinersisartut eqqarsaatigalugit iluarnerussannginnami nalunngereerunikku kikkut ilissi tapersersorusunnerisi? Isumaqarpunga pingaarnerpaassasoq, qinersisartut nalunngeriissagaat Demokraatit nunatta soqutigisai pillugit Danmarkimut, Folketingimut isertitsiniaratta. Taanna sukkulluunniit pingaarnerpaajuaannartariaqarpoq. Aamma oqaatigissavara Demokraatininngaanniit partiinik Danmarkimut suleqateqanngilagut. Kisianni tamarmik oqaloqatigisarpagut, oqaloqatigisinnaasarlutigullu. Nunatsinni ilaatigut pissutsit pillugit aamma tunniussisinnaaneq tassani peqqutaalluni. Kisianni pisariaqarluinnarpoq uagutsinnut aamma nunatsinninngaanniit anguniakkat anguniassagutsigit sukkulluunniit isumaqatiginninniarsinnaasumik ammatitsisinnaasariaqarneq. Taamaattumik oqassalluni Lars Løkke Rasmussen imaluunniit Mette Frederiksen qinissallugu massakkut siusippallaarujussuarpoq. Pisariaqarluinnaqqinnaarpoq isumaqatiginninniarnerni nunatta soqutigisai isumannaassallugit. Massakkullu neriorsuissagutta. Tassa Randi oqarput isumannaassavagut siusippallaartut taamatut aalajangereertut. Ilissinnut kingusippallaassanngimmat qinersoqareerpoq aatsaat ilissi suleqatiginninniarnissamut pilissagussi. Naluarput nunatsinnut kikkut partiit suna sullinniarneraat imaluunniit qanoq suleqatigiittoqarniarnersoq. Taamaattumik siusippallaarujussuarpoq oqarluni una imaluunniit una uagutsinnut tunniussinnaasaq imaluunniit suleqatigiinneq tassani pitsaaneruvoq. Isumaqarpunga taanna kukkunerusoq. Pitsaanerpaaq ujartortuaannartariaqarparput nunatsinninngaanniit, nunatsinni sunniutissaat malugissagutsigu. Taamaattumik pituttoreerneq ulorianarsinnaavoq nunatsinnut, sunniutissartaa anginerpaarpaat ujartussagutsigu, pisariaqarpoq nukittuumik, sullarissumik aammalu suleqatigiissinnaasumik, isumaqatiginninniarsinnaasumillu Danmarkimi issiatitaqarnissarput. Nunarput pillugu Danmarkimut aallartitaagatta. Vittu, ilissi Nunatta Qitornaaninngaanniit uani aamma suli oqanngilasi kikkut suleqatigerusunnerlugit. Qanoq ilissi eqqarsarpisi maannakkumut? Tassa qineqqusaarnermut ersarissumik uagut oqariartuutigivarput nunatsinnut iluaqutaasussaq annerpaaq anguniarlugu Folketingimi issianiarpugut. Kina statsministerinngussanersoq uani apeqqummi pingaarnerunngilaq. Apeqqutaasorli uaniippoq nunatta pissarsiassai qinigaaffiup tulliani oqartussaaffiit qanoq amerlatigisut nunatsinnut tunniussuunneqarnissaat pingaarnersiorneqassasoq aningaasalersorneqarnissaat patajaatsumik nunatta namminileriartorneranut ikaarsaariartoqarnissaa taanna soqutigisatta pingaarnersaraat. Taamaattumik uani Mette Frederiksen imaluunniit Lars Løkke Rasmussen uagut taareernikuunngilarput pingaaruteqarmat uani Folketingimut qinersoqareerpat aqagu partiit Danmarkimi aamma qanoq aggulussimanera takusimanagu soqutigisagut partiimut aalajangersimasumut tunniutereersinnaanngilagut neriullutalu ajunngitsumik pineqarumaarluta. Uani soqutigisarput uaniippoq nunatsinnut sunniuteqarnissaq annerpaaq taanna ujartorlugu uagut Folketingimi suligatta. Tele Martinussen, bør vælgerne ikke vide på forhånd, hvem I vil arbejde sammen med? Nej, det mener vi ikke, når det gælder folketingskandidaterne fra Grønland af. Det er jo sådan, at det er et internt dansk anliggende, hvem der bliver statsminister. Det mener vi som en, at Danmark selv skal have lov til at bestemme. I den usandsynlige situation, at vi skulle komme som den udslagsgivende stemme, så er det klart, at de områder, som er vigtige for os, altså samarbejde på børn- og ungeområdet, forsvar, varetagelse af vores sagsområder, og som har det mest åbne samarbejde i forhold til Grønland internationalt også, jamen det er jo nok dem, som vi i virkeligheden vil hælde til. Altså dem, der er stærkest på politi og forsvar og børn- og ungeområdet, og som vi kan lave de mest fornuftige samarbejdsaftaler med, det vil vi gøre. Men i virkeligheden, så vil jeg sige, det ville jo også være en underlig situation, hvis vi havde to danske medlemmer af Inatsisartut heroppe, som så skulle udpege, om det skulle være Kim Kielsen eller Múte Bourup Egede ved næste Inatsisartutvalg. Så i det store hele, så det, det drejer sig om, det er de 4 år efter, der er udpeget en statsminister, og hvad vi skal samarbejde om for Grønlands skyld. Partii Naleraq Hans Enoksen, ilissi uani aamma suli oqanngilassi kikkut suleqatiginiarnerlugit. Ja. Piffissaq sivikippoq ippallaalissanngilaq uani piumasasi piniarussigit isumaqatiginninniarnerit eqqarsaatigalugit. Tassa uagut nalorninngilluinnaqqissaarluta qinigassanngortitagut pikkorissutsissartippagut niuernermik allatigullu misilittagaqarluartut. Uanilu aamma uanga nalaarnikuuakka Anders Fogh Rasmussen statsministeriunera siulittaasuunerma nalaani, tassani pitsaasorujussuarmik suleqatigiinnikuuvugut inuiaqatigiinnut alloriartitsisumik, oqaloqatigiinnerit pitsaasumik ingerlasarput, aamma qularinngilara Lars Løkkekkut aamma oqalulluarsinnaagigut, minnerunngitsumillu aamma Socialdemokratit taamanikkut naalakkersuisuutitaqanngikkaluartut pitsaasorujussuarmik suleqatigisarpagut. Arfanniarnermut tunngasumik tatiniarneqaraangatta annertoorujussuarmik ikiorsiisarput, aammalu massakkut suliassat pissanganartorujussuuvoq EU eqqarsaatigissagaanni tuluit nunaannilerpoq, taavalu inunnik misilittagaqarluartunik niuernermik misilittagalinnik uagut qinigassanngortitsigatta nalorninngilluinnarparput kikkut suleqatigissallugit, aammalu nalunngilarput pitsaanerpaamik anguniagaqarluta maani sassartugut. Kikkuuppat taava? Tassa uani anguniakkagut qularinngilagut pitsaasuusut, taakkua timitarissaqqaarpagut, qinersineq naammassippat taava oqaloqatigiinnerit aallartissapput, imaanngilaq ingerlaannaq pisiarineqarissasugut. Uagutsinnut inuiannut pitsaanerpaaq, niuernermilu anguniakkat pitsaasut ilusilersorneqassappata taava utaqqilaariarta, kisianni qularissanngilarsi pitsaanerpaamik kiffartuussiniarluta maani qileqqusaaratta. Tassa uani aalajangiisunngussagussiuk qanoq piumasaqassavisi, taanna apeqqut massakkut apeqqutigissavarput, naatsukullammik akisinnaagussiuk, aallaqqaammut Randi Demokraatininngaanniit. Tassa uagut anguniakkagut annertoorujussuupput, kisianni naatsumik oqaatigalugit isumaqarpugut kinguaassiuutitigut atornerlugaasimasut suli sukanganerusumik pineqaatissinneqartariaqartut. Taamatuttaarli nuna avannarlerni tassa Savalimmiut Danmarkillu akornanni, nunattalu akornanni suleqatigiinnik nukittuneq pilersinneqartariaqarpoq nunarput pillugu. Aamma inuussutissarsiutitigut uani inerisaanikkut erhvervsfremstød, taanna aamma sukannernerusumik ingerlanneqartariaqarpoq. Nunarput aamma namminiilivissappat pisariaqarluinnarpoq Danmarki aamma ikiortigalugu ikorfartortaanissaq, tassani nunanut tamanut suleqatigiinnissamut ujartuinissaq. Tullia, Inuit Ataqatigiinninngaanniit ilissi aalajangiisunngussagussiuk suut piumasaqassavisigit? Tassa nunani allani politikkimi aalajangiisinnaanerup annerup pilersinneqarnissaa. Tassaniimmata aamma malittaasartut niuernikkut, kulturikkut assigiinngitsutigullu aamma ineriartornermut aqqutaasartut. Taavalu aappaattut toqqissisimanermut pilersitsineq, tassalu nunatsinni politeeqarneq eqqartuussiveqarnerlu dansk suli aqutarisaata iluani pitsaasumik ineriartornissap, aammalu pitsaanerpaarpaamik inuiaqatigiit toqqissisimallutik atugaqarnissaannut, inatsisitigullu aamma illersugaanermik toqqissisimanissaannut qulakkeerinnittussat taakkuupput uagut aallaavigiumaakkagut, inuiaat kalaallit soqutigisaat tassani qitiussammat. Atassut ilissi suussappat? Akisussaaffiit suli tigungisatsinnut pitsaasumik sulissusserusuttut, pitsaasumillu tunniusserusuttut, soorlu peqqinnissaqarfik tunniunneqarmat inissiarpassuit tiguneqarmata, massakkut kinguneri uagut nammattussanngorpugut, pitsaasumik isumaqatigiissusiortariaqarpugut, taamaattumik isumatuumik silittumillu. Suut piumasaqassavisigit ilissi? Akisussaaffiit tiguartorneranik oqariartuutigaavut taakkua ersarissuusariaqarput, aningaasaliinerit suli amerlanerit naalagaffeqatigiinnitta iluani atorluartariaqarparput. Aamma amerlanerussusiisoqassappat nunatsinninngaanniit Folketingimut isertussami atorluarneqartariaqarpoq, imaassinnaavoq. Qanoq? Soorlu imaassinnaavoq Moses Usilliugaluaq eqqaariasaarpara. Taanna pingaarutilerujussuarmik soorlu nunatsinnut tunngassuteqartumik niuerluarneq aamma periarfissaq ilagisinnaavaat. Aap, qujanaq. Suleqatigiissuninngaanniit Tilly Martinussen. Hvis jeres mandat blev det afgørende mandat, hvad vil I så kræve? Jeg synes, at vi skal være varsomme med at kræve ting af en eller anden, der skal udpeges til at være statsminister, for hvordan bliver samarbejdsklimaet så bagefter? Vi mener overhovedet ikke, at vi skal kræve noget som helst. Vi mener tværtimod, at vi skal trække i arbejdstøjet og så se på, hvem af de to blokke, som skal udpege en statsminister, vil give os mest på de områder, som vi ønsker at samarbejde omkring. Hvad er det for nogle områder, I tænker på? Det er for eksempel børn og unge. Hjælpen skal frem til dem. Det er flere varme hænder. Vi kunne godt tænke os et udvidet samarbejde omkring rekruttering af pædagoger, socialpædagoger og så videre. Vi kunne godt tænke os et udvidet samarbejde omkring sikkerhed, sådan så at det i Inatsisartut også bliver briefet om de sikkerhedstrusler, der er. Og så synes vi også lige, at vi vil pege på, sådan som økonomien jo er, det er jo trække overskrifter lige nu, hvordan vores økonomi er, hvordan vores landskasse har det. I den situation, så er det klart, at vi også er nødt til at arbejde for, at vores erhvervsliv også bliver stærkere. Qujanaq. Ja. Ja, Hans Enoksen, ilissi aalajangiisunngussaalerussut piumasaqaatiginiarpisigit? Tassa soorunami aalajangeeqataarusuppugut, tassa naalagaaffik pitsaanerpaamik pinnittariaqarpoq, uagutsinnut naalagaaffeqatigiinnerup iluani nalinginnerusumik atukkat aaqqissuunneqartariaqarput. Assersuutigiinnarlugu naalagaaffiup iluani atorfillit, anstaltbetjentit, politiit allallu akissarsianik kingasorujussuupput. Pissutsit tamakku akuerineqarsinnaanngillat, aaqqinneqartariaqarput taakkuinnaanngillat, aamma annaasiniartarnermut tunngatillugu massakkut ilungersunartorujussuarmik inisseqqavugut, S-61 ataasiinnaavoq, nunarput 2700 kilometerit missaanni takissuseqarpoq. Tamakku ilanngullugit tamarmik isumunnaarneqartariaqarput. Taamatullu aamma taassuma avataatigut, tamatigut nunanut allanut oqaloqatiginninnermi tamatigorluinnaq kalaallit peqataatinneqartarnissaat taanna piumasaqaatitut piumasaqaataareeraluartoq. Tullia Kim Kielsen, Kim Kielsen, ilissi suut piumasaqaatigissamisi aalajangiisussaaqataaleraluarussi? Uani massakkut pingaartupilussuuvoq aamma Folketingimi taakkua qinersineq naammassitinnissaat utaqqimaalaassallugu. Ingerlaannaq suna tamaviisa imatut oqariartuutigereerluni tulluartutut isiginngilara. Kisianni uani qinersisartussi eqqarsaatigalugit nalunngeriikannissanngimmat naalagaaffimmut tunngatillugu assigiinngitsunik suleqatigiinnigut oqariartuutit Inatsisartut taakkua kissaatigisaat 32-suni Inatsisartut aalajangigaat najoqqutaralugit pingaarnertut Naalakkersuisullu aalajangigaat sorliinersut tulleriiaarneqassanersut tassani tapersersorneqarnissarput pingaartupilussuuvoq. Taavalu aamma nunanut allanut tunngassuteqartut oqariartuutit maani tusaavakka taakku isumaqatigaakka uani nunanut allanut tunngassuteqartut pingaaruteqartupilussuupput taakkuami niuernikkut aamma suleqatigiinnikkut taakku annertusarneqarsinnaagamik saniatigullu Søfartsstyrelsen tunngatillugu piumasaqaatit silaannakkullu angallannermut piumasaqaatit taakku assigiinngitsut ujartuiffigisariaqarpugut qanoruna maani nunatsinni pitsaanerpaamik inissinnissarput eqqarsaatigalugu. Aap, Vittu, illit naggataatigut illit ilissi Nunatta Qitornaaninngaanniit aalajangiisussanngorussi, suut ilissi imatut qanoq ilissi piumasaqassavisi? Uani qimerloortariaqarparput nunatta nunasiaataasimasutut nammineriartornera naalagaaffiup akuerisariaqarpaa. Grundlovi uagut taaseqataaffigisimanngisarput, akuerisimanngisarput massakkut aallaavigalugu ingerlatsisoqarpoq. Killilersugaalluta nunanut allanut sillimaniarnermut nammineq nunatut sinniisoqarsinnaanermut killiliisumik taanna peertariaqarpoq. Nunarpullu tassani ikaarsaariartornermi, namminiileriartornermi, naalagaaffiup nammineersinnaasumik ingerlaleriartornerput ikorfartortariaqarpaa, tassami namminersorneq pillugu isumaqatigiissiortoqarmat kiaanerpoq ugguuna killiliinikuuvoq, oqartussaaffiit tiguneqartussat nammineq uagut akilertussanngorlugit. Taanna kukkuneruvoq annertoorujussuaq. Nunat nammineertut namminiileriartortullu aningaasalersornerat Danmarkip pisussaaffigivaat. Vittu Naattukullami, ilissi taava allanngortissavisiuk? Akornanni namminiileriartornitsinnut ikorfartorneqarnissarput. Taamaattumik uani Danmarki ikiuutaasariaqarpoq noqitsisuunani ineriartornitsinnut. Aap, tassa massakkut allamut saassaagut, tassa nunanut allanut politikki maannakkut tikittussanngorparput. Nunanut allanut politikki eqqaassagaanni qularutigineqarsinnaanngunanngilaq, tassa partiit siuttuisa maani isersimasut tamarmik nunanut allanut politikkimik sunniisinnaanernissartik kissaatigissagaat. Aallaqqaammut eqqarsaatigalugu Una immaqa Vittu illit siulliussinnaavakka. Tassa nunani allani politikki nunarput sunut tunngasuni sunniuteqarnerulertariaqarsoraajuk, illit qanoq isumaqarpit? Siullermik nunatta imartaata, nunataata silaannartaatalu qanoq atorneqarnissaanut nunarput nammineq oqaasissaqartariaqarpoq. Imaappoq USA-mut illersornissamut isumaqatigiissut nunatta nammineq akuerisaa atuuttariaqarpoq. Tulliani USA nunatsinni sakkutooqarfeqarnerani akiliutit nunatsinni tuttariaqarput. Nunatta ilisimatusarnikkut allarpassuartigullu USA-minngaanniit atorneqarnera oorinik nunatta pissarsissutigisariaqarpaa aamma namminiileriartornitsinnut ikorfartuisussaammat. Aamma Pituffiup kiffartuunneqarnera nunatta aningaasatigut pissarsissutigisariaqarpaa sakkutooqarfiusimasullu salinneqarneranni USA akisussaatinneqarlunilu aningaasaliisariaqarpoq. Canadamut 100 millioner dollarsit aningaasaliissutigineqarnikuupput saliinernut, sooq nunatsinni USA saliisoqarnissaanut akiliisinneqarnissaa Danmarkip tassani pinngitsoortinniarsarivaa, soormitaava? Tilly Martinussen, hvad skal Grønland have mere indflydelse over i forhold til udenrigspolitik? Jamen, altså, det er jo sådan, at Grønland kan sikre sig den indflydelse, de gerne vil have. Altså, hvis Naalakkersuisut ønsker at blive briefet om udenrigspolitik, så kan de sætte sig ned ved bordet og gøre det. Hvis vi bruger de der permanent committees, joint committees og de aftaler, som vi har udenrigspolitisk, og anvender de samarbejdsudvalg ordentligt, jamen, så har vi faktisk rigtig stor indflydelse på den udenrigspolitik. Der er ikke nogen tvivl om, at det er interessant nu, at Danmark for eksempel foran terror, altså bomber og så videre, nu anser cybersikkerhed for at være den allerstørste trussel mod det demokrati, der er i dag. Vi er blevet briefet om, at der er en masse trusler på IT-sikkerheden, og det er for eksempel et område, hvor vi mener, at Naalakkersuisut insisterer på at klare det selv her. Det synes vi ikke nødvendigvis, at vi behøver at opfinde den dybe tallerken. Der kan vi jo godt samarbejde, hvad hedder det? Men skal så Grønland have mere indflydelse i udenrigspolitik? Jamen, altså, vi kan jo bede om at få mere indflydelse. Vi kan også bare møde op til de møder, hvor vi er inviteret til, at kan være, at vi kan få det samarbejde op at stå med det samme. Og det er jo vigtigt, at vi vælger nogen ind i Folketinget, som ønsker at samarbejde inden for rigsfællesskabet, i stedet for at vælge nogen, der ønsker at afvikle det. Det er jo noget vrøvl, at grundloven står i vejen for, at vi kan sikre os indflydelse på de områder, som ikke er hjemtaget endnu. Vi får 4 milliarder af Danmark, vi får forsvar, vi har uddannelser, altså vi har rigtig mange områder, hvor vi samarbejder. Lad os dog sørge for, at vi har nogle mennesker, der sidder i Folketinget, uanset hvem man så vælger, der ønsker det bedste for vores befolkning, også børn og unge, som det lige er blevet vedtaget i Inatsisartut. Hans Enoksen, illit aatsaannguaq tassa nunanut allanut politikki, nunarput nunanut allanut politikkimut tunngatillugu, uani sunniuteqarnerulertariaqarsoraajuk? Tassa pissusissamisooqqissaarpoq, sunniuteqarnerulertariaqarpoq, imaanngilaq nunani allani oqaloqateqarniarutta qallunaat akuersiteqqaarlugit aatsaat siunissami ingerlajuaannassasugut. Allanngortariaqarpoq, ineriartornermut noqitsisuuvoq. Toqqaannartumik naalagaaffippassuit oqaluussinnaasugut kisilersorpaatigut, assersuutigiinnarlugu massakkut Kina qimaatipparput, qallunaat tapersersunngimmassuk, uffalu namminneq annertoorujussuarmik niueqatigalugu. Taava sooruna nunatsinnut isitsaalioraat? Tassa uagut iluaqutigisinnaasugut nammineernerulernissamut aqqutissat takusinnaagamikkit, alloriarnissaq annertoorujussuaq periarfissaq tikkuunneqartoq taava akungeersulerpaatigut. Taassuma saniatigut Amerikkarmi Hansi, taamaaliorniarutta taava qanoq iliussuugut? Tassa qallunaat naalagaaffiat qaninnerusumik oqaloqatigilertariaqarparput, piumasaqaatigut aakkua taakku malillugit sulisoqartariaqarpoq. Imaanngilaq qallunaat pakkersimaassagaatigut nunanut allanut. Niuernermut tunngasut aamma toqqaannartumik USA-mulluunniit massakkut aalisakkanik niuersinnaanerput kisilersorneqarpoq. Akuersissuit taama qallunaat nunaatigut. Qanormi allanngortinneqassava? Tassa allanngortinneqartariaqarpoq qallunaat naalakkersuisui qanimut aammalu nunatta naalakkersuisui Inatsisartuilu peqatigalugit. Ataatsimoortumik alloriarnissaq sulissutigisariaqalerparput. Anngaaginnarsinnaajunnaarpugut qallunaat iluaqutigisaanik, uagutsinnut aningaasat amerlanerpaat tutsinneqartariaqalerput. Múte Bourup Egede, uani nunarput tassa nunanut allanut politikki eqqarsaatigalugu sunniuteqarnerulissava? Aap. Nakkutigineqarnata nunani allani suleqateqarsinnaasariaqarpugut. Nakkutigineqarnata nunani allanik oqaloqateqarsinnaasariaqarpugut, niueqateqarsinnaasariaqarpugullu. Taamaammat alloriarfissaq taanna tigusariaqalerparput, piumasaqaatillu ersarissut aamma apuullugu. Isumaqatigaakka oqaatigineqartut taakku. Qanoq alloriassaagut? Alloriartariaqarpugut piumasaralugu nunani allani suleqateqarnermi nunatta nammineq soqutigisanik aallaavigalugit nakkutigineqarnanilu aqussinnaanissaannik periarfissaqalernissaa. Niuernikkut pissarsiassarput annerpaaq, naalagaaffeqatigullu taamatut aqqutissiuuttariaqarpagut. Nunarput pillugu naalagaaffeqatigiinnerup nunani tamalaani massakkut suleqatigiinnermut annertoorujussuarmik periarfissittarpaa, naalagaaffeqatigiinnikkut danskit aamma inissisimalluarput nunani allani suleqateqarnissaminnut. Nunarput nunani tamalaani massakkut Issittullu soqutigineqaraluttuinnarnerani soqutigineqartorujussuuvoq, qitiusorujussuuvoq, atorluarniartigu immitsinnut iluaqutissilluta nunatsinnilu taamaaliornissaq taanna aqqutissiuukkusupparput uagut, qularnanngilaq assortuussutiginngilarput, suleqatigiiffigerusupparput tamatta ataatsimoorfiginiartigu. Atassut, nunarput nunani allani politikki eqqarsaatigalugu sunniuteqarnerulissava, ilissi Atassuminngaanniit qanoq isumaqarpisi? Aap, sunniuteqarnerusariaqarpugut tassa, nunarsuarmioqataalereerpugut. Aamma niuernikkut nunarsuarmi pikkorinnerulertariaqarpugut. Niueqatigiissinnaasarpassuugut amerlasoorujussuupput. Aamma qujanartaqaaq. Soorlu niueqatigiissinnaasatsinnik tunngatillugu kunngissakkut peqatigigalugit nunatta nittarsaaneqarnera Naalakkersuisut siulittaasuat naalakkersuisulluunniit ilaasa taamatut ikiuussinnaagaangata aamma allat uagut ikaarsaariarnitsinni aamma soorunami pikkorinnerulertariaqarpugut aammalu pikkorinnerulissuugut qanoq iliussaagut? Allat pikkoriffiit aamma ilinniarfigalugit niueqatigiinnikkut suleqatigiilluarnikkut angusassat pitsaanerusoq anguneqarsinnaavoq. Taanna niuillaqqinnerunikkut aamma suleqatissarsiullaqqinnerunikkut aqqutissarsiussinikkut taanna ajornanngitsunnguamik anguneqarsinnaasutut Atassuminngaanniit oqariartuutigisarparput. Kim Kielsen, nunani allani politikki eqqarsaatigalugu nunarput tassani sunniuteqarnerulertariaqarpa? Soorunami. Aamma tassani Socialdemokraatit siulittaasuat ersarissamik oqariartuuteqarfigivaa tassani piareersimalluni akisussaaffiup anneq nunatsinni tassa tunniutissallugu. Pissusissamisoorpoq aamma taanna, maani assigiinngitsut oqariartuutaat naapertorlugit takutitereerpaat unammilligassanik ulikkaarpugut, kisianni tassanngaanniit alloriarnissaq aatsaat suleqateqarnikkut taanna anguneqarsinnaavoq. Tassalu Socialdemokraatit aqqutigalugit uagut tassa taakku toqqarpagut, periarfissatut isigigatsigit taanna oqariartuutaat ersarimmat aamma nunani allani tunngassuteqartut tassa niuernikkut avammut niuernerput ila killilersimaarnarpoq avataaninngaanniit sulisoqarniarnikkut pissarsissagigut allatigullu tamakku assigiinngitsut periarfissat suunukua nioqqutissanik avammut niuernigut aporfilersorneqartarnerat allallu ila takutippaat nunani allani tunngassuteqartoq tigusariaqaripput aamma inerisartariaqaripput. Kisianni imaanngilaq imagiliallaannarlugu tassa tigussagipput. Hansi oqarneratut ikeeqatigiilluta inerisarneqassaaq taannartaa naalagaaffillu tassani tapersiissuuq. Ila uani avammut niuerneq allatigullu aamma oqaloqateqarsinnaaneq imaassanngilaq naalakkersuisut siulittaasuat nunani allani naalakkersuisut nunat allaminngaanneersut oqaloqatigiissaginit taava qallunaat uaniissasoq. Tassa pissutsit massakkut taamaapput. Taamaammat tamakkua pissutsit periutsit allanngortinneqartariaqarput. Tassa allanngortinneqartariaqarput, taava qanoq allanngortinneqassappata, illit qanoq siunnersuutissavarput allanngortinneqassappata? Tassani suleqatigut qanimut oqaloqatigiiaarlugit tassanilu nunatsinnut pitsaanerpaat anguniassagutsigit nunatsinni eqqartorneqassappat pinngitsoornani nunarput tassa sinniisua tassani oqaatsit atorlugit taanna siuttuussooq oqaloqatiginninnermi imaanngitsoq tunuatungaaniissalluta Hansi tunuatungaani taava imatut oqaluttoqassasoq. Pissutsit piviusut massakkut taamaapput inuit allat aqqutigeqqaarlugu taakku oqaloqatigiinnerit ingerlasarmata. Taamaammat uani periarfissarititat ila pitsaanerpaaq ujartortariaqarpagut suleqatigiinnikkut uagut Socialdemokraatit toqqarpagut tassanilu taanna aqqut ammaannikuummassuk taamaammat aamma taanna tikilluaqquarput. Kimmi qujanaq. Qujanaq. Demokraatininngaanniit ilissi nunani allani politikki eqqarsaatigalugu qanoq nunarput sunniuteqarnerulertariaqarpa? Soorunalimi sunniuteqarnerusariaqarpugut, uagut nunarput eqqartorneqartillugu aamma eqqartuinerni pinngitsooratta issiaqataasariaqarpugut. Nalunngilluinnaqqinnaarparput nunatta inissisimaffia pitsaalluinnartuusoq aammalu soqutigalugu Issittoq pitsaalluinnartumik inissisimasugut. Taamaattumik pissusissamisuuginnarpoq nunarput eqqartortillugu aamma peqataatinneqarnissarput. Taassuma aamma saniatigut sermersuaq aakkiartorpoq. Aammalu avannaani aqqutissat ammariartuinnarput. Soorunalimi peqataasariaqarpugut uagut nunarput eqqartorneqartillugu. Allatut iliortoqassapput kukkunerujussuussaaq. Taamaattumik eqqartuinerit, oqaloqatigiinnerit sukumiinerusut pisariaqartilerneqarnikuupput massakkut. Isumaqarpungalu aamma issiatitaasimasut marluk kingulliit kukkuluttortoqarsimasut tassani annertoorujussuarmik, ilaatigut immaqa oqaloqatigiissinnaannginnerup kingunerisaanik. Taamaattumik nunarput pineqartillugu pissusissamisuuginnarpoq aamma uagut ilaatinneqarnissarput. Tassa massakkut ataatsimiititaliaq eqqartulaariarutsigit, suut sorliit ataatsimiititaliat ilissi ilaasortaaffigerusussavisigit, aallaqqaammut immaqa Inuit Ataqatigiinninngaanniit naatsukullammik. Tassa minnerpaamik nunanut allanut sillimanilu Udenrigspolitisk Nævnimi taaneqartartut ilaasortaaffigisariaqarparput. Aamma nunatsinnut ataatsimiititaliaq ilaasortaaffigisariaqarparput. Aammalu eqqartuussiveqarnermut ataatsimiititaliaq aamma ilaasortaaffigisariaqarparput. Nunatsinnut sunniuteqartoq aammalu naalagaaffiup nunatsinni suli aqutaasa iluaniit taakkua aallaavigalugit ilaasortaaffissagut taakku. Qujanaq. Tariaqarpagut. Atassut, ilissi suut ataatsimiititaliat ilaasortaaffigerusussavisigit? Nunatsinni atuumassuteqartut tamaasa ataatsimiititaliami sapinngisamik peqataaffigisinnaasagut tiguniartariaqarpagut. Tassa ajornanngitsunnguamik akineqarsinnaavoq taama. Aatsoq. Tille Martinussen, hvad er det for nogle udvalg, I vil være medlem af? Vi mener, det vil være en god idé for os at udvide vores engagement ud over Grønlandsudvalget, at vi også kommer til at sidde med i Efterretnings- og Sikkerhedsudvalget. Udenrigsudvalget er også en god idé, men vi har også kun to, og så vil jeg bare lige sige, de folketingsmedlemmer, som der bliver valgt ind, de har jo et sæde, og de har en forhandlingsplatform sammen med alle de andre folketingsmedlemmer inde i salen. Så det vil jeg bare lige sige, at følger man med der, så er der jo også rigtig meget information hentet der. Yes. Demokraatit, ilissi ataatsimiititaliat sorliit ilaasortaaffigerusussavisigit? Isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusunik eqqaassallugu inatsisinut nunatsinnut tunngasunik peqataalluarnissarput. Ilaatigut inatsisit soorlu meeqqanut atornerluisimasunut tunngatillugu massakkut suliarisimaneri naammassineqarsimanngillat. Taanna pingaaruteqarluinnartutut siullertullu inissisimaffigisariaqarparput sukaterisoqartariaqarmat. Taassuma saniatigut aamma nunanut allanut tunngasut peqataaffigeqqinnaartariaqarpagut nalunnginnatsigu nunatta inissisimaffia pingaaruteqassusaa. Aap, Hans Enoksen, ilissi uani ataatsimiititaliat sorliit ilaasortaaffigerusussavisigit? Tassa soorunami assortuussutigerpasinngilarput, sunniuteqarnerpaamik nunatsinninngaanniit Folketingimut ilaasortat ilaasortaaffeqarnissaat assersuutigiinnarlugu inatsiseqarnermut tunngasut taakkua nunatsinni pingaaruteqartorujussuupput aamma kommunefoged, politiit allallu pinerluttaaliitsinermut tunngasut taakku isumannaatsumik aamma nunatsinninngaanniit sunniuteqarfigisariaqarpagut, taassumalu saniatigut aamma sillimaniarnermut minnerunngitsumillu aamma nunatsinnut ataatsimiititaliaq tassani aamma ilaasortaatitaqarnissarput. Aappi. Kim Kielsen, ilissi Umuminngaanniit suut? Inatsiseqarnermut, isumannaallisaanermut, sillimaniarnermut, nunanut allanut, aammalu soorunami uani nunatsinnut tunngassuteqartut ataatsimiititaliat allat taakkua peqataaffigisinnaanissaat, kisianni soorunami grupperujussuussapput assigiinngitsut aamma eqqaamassavarput tamakkiisumik Inatsisartuni, Folketingimi ilaasortassat tamakkua sulissappata. Taava aamma quliissanngillat issiavissat tassani. Vittu, ilissi suut ataatsimiititaliat eqqarsaatigivisigit? Ataatsimiititaliat uani eqqartussallugit pingaaruteqanngilaq. Nunatta taanna oqartussaaffeqalernissaa annerpaamik nunatsinnut apeqqutit tunngasut nunatsinni piaarnerpaamik aalajangiiffigineqarnissaa taanna pisariaqartoq. Nunanut allanut oqartussaaffik nammineq pigisariaqarparput illersornissamut tunngasut, sussallutik danskit ataatsimiititaliaanni Danmarkip politikkianik soqutigisaqartut ataatsimiititaliat ataasiinnarmik sinniisuutitaqarluta qanoq isillugu nunatsinni taanna iluaqutaasinnaassagami, taamaammat oqartussaaffiginuku nunatsinni annerpaaq sukkanerpaamik tunniunneqarnissaa qulakkeertariaqarpoq, tassuunakkut aatsaat USA-mut, EU-mut, Islandimut, Canadamut allanullu sunniuteqarluta oqaloqateqarsinnaagatta. Qujanaq. Tassa naammassinialissagatta minutsimik periarfississavassi. Tassa ukiuni kingullerni 42-ni Folketingimi qinersinermi qinersisartut ikiliartuinnavipput. 1977-imilu qinersisartut 70 procentii taasipput. 2015-imilu taasisinnaasut 50 procentii tassa affaannai taasillutik. Aallaqqaammut minutsi uani aallaqqaammut immaqa siulliuriarutsigu Kim Kielsen, ilissi qanoq, illit qanoq oqariartuuteqarusuppit? Aataat. Yes. Qinersisartut pingaaruteqartupilussuuvoq qinersisartissallisi. Folketingimi akisussaaffit assigiinngitsut 32 tigusissaagut. Folketingimut sassartut taakkua akornanni toqqaalluarnissaq pingaaruteqarpoq. Nunarput tamakkiisumik sullississagunik aamma tamakkiisumik tappavani issiasariaqarpoq. Tassa imaappoq partiit ilaat sassartitaqarput immaqa arlalinnik qinigaaffitaqartut. Taamaammat tamakkiisumik sulissagaanni taava Inatsisartut imaluunniit Folketingi taakku arlaat toqqartariaqassavaat. Aammalu unneqqarissaq oqariartuuteqanngitsoq uanga 3 milliard sinnerlugit maani nunatsinni eqqippaat, unneqqarinneq tassa uani imatut oqariartuutigillugu nunatsinni tamakkiisumik tunuliaqutsersinneqarsinnaasoq aamma tamakkiisumik nunarput sullikkaa maani Folketingimi qinertariaqarpaat. Kisianni tamavimmik qinersiartortariaqarput, pingaaruteqartupilussuuvoq tamat oqartussaaqataanerat illersissallugu. Minutsinaavoq. Hans Enoksen, ilissi minutsi aallartilerpara. Aallartinnissaatit. Tassa uani qinersiartut kaammattussavagut inussiarnersumik taasiartoqqullugit pisinnaatitaaffitsik atorlugu minnerunngitsumillu aamma nunatta pisinnaatitaaffeqarnerulernissaa ilungersuullugu anguniarparput, oqartussaaneq paasitikkusupparput, uagut ingerlakkusukkipput, imaanngilaq qallunaat naalakkersuisut aallaaviginnarlugit sulissasugut. Tassa anguniagassagut annertoorujussuupput aamma isumaqarpunga uani aporaassutissani ujartuinngikkaluarluta taava inuit piukkunnartut uagut qineqqusaartitagut neqeroorutigerusuppakka, tassa inuusuttorsuit ilinniarluarsimasut ajukkunnanngitsut nunamik inuunillu kiffartuusserusuttut qinigassanngortippagut, partiiallu kaammattussavagut aamma eqqarsarluarlutik taasiartoqqullugit innuttaasut, taamaalilluni aamma nunatta pitsaanerpaamik angusaqarnissaa qulakkeerneqassammat, minnerunngitsumillu aamma tulluusimaarnarput inuusuttorpassuit sassartut, taakkulu akornanniippugut uagut Minutsinaavoq, qujanaq. Demokraatit, ilissi qanoq oqariartuuteqarusuppisi, minutsi aallartippoq. Neriuppugut soorunalimi Demokraatit aamma uani qineqqusaarnermi ersarissorujussuarmik qineqqusaarsimammata aamma periarfissinneqassasoq Folketingimi issiatinnissaat. Isumaqarpugut pisariaqarluinnaqqinnaartoq massakkut nutaamik suleriuseqartumik issiatitaqarnissaq. Pingaaruteqarluinnarpoq nunatta silaannaap allanngoriartornerami eqqumaffigilluinnaqqinnaassallugu Folketingiminngaanniit. Taamatuttaarlu Issittumi suleriuseq uani nunatsinnut pingaaruteqarluinnartoq sukkut tamatigut aamma eqqumaffigiuarnissaa. Taamatuttaarlu aamma inuussutissarsiutitigut inerisaanerit assigiinngitsut, aningaasaliiffissallu assigiinngitsut ujartorsinnaanissaannut periarfissiisinnaasumik aammalu suleqatiginnikkusussuseqartumik qinersinissaq pisariaqarluinnarpoq. Taamaattumik Demokraatininngaanniit assorussutigiuassavarput nunatta pitsaanerpaamik sullinneqarnissaa aammalu inatsisit suliassat, qaqitassat, pingaartumillu aamma suliassat suliarissallugit Folketingiminngaanniit piareersimagatta. Minutsi naammassivoq. Atassut, ilissi uani qinersinissaminnik aalajangereersimanngitsunut illit qanoq oqariartuuteqarusuppit? Ja, qujanarsuaq. Qinersiartornissaa pingaaruteqartorujussuuvoq Folketingimut. Sunniuteqassaguni, taasinermikkut sunniuteqassaguni qinersisariaqarput. Taamaattumik aamma Atassuminngaanniit inuusuttunnguit pikkorissut sassartippagut marluk aammalu Atassut ukiorpassuarni Atassumik Folketingimi ilaasortaatitaqartarluta kingumut neriuutigaarput isertitaqaqikkumaarluta. Pingaaruteqarpoq akisussaaffinnut tigusiartuarnitsinni aammalu namminiileriartornitsinni akisussaaffiit iluttaqartissallugit, aningaasaqartissallugit aammalu nammineersinnaanissarput takutissallugu. Taamaattumik pingaaruteqartorujussuuvoq peqqissaarullugit isumaqatigiinniarnerit ingerlanneqarumaartut, kisianni namminiilivikkumaarpugut piareerutta. Taamaattumik Atassummi sassartitagut marluk piukkunnartut aakkua qinerniarisiit, yes we can. Atassut, tassa Atassut. Aap, tassa minutsi naammassivoq. Mutsi, ilissi suli qinersinissaminnut aalajangeriinngitsut kina qinersinerlugu, qanoq illit oqariartuuteqarusuppit taakkununnga? Luinnartun sisamanik sassartitsivugut Folketingimut. Nunatta inui sinnerlugit naalagaaffik piumasaqaateqarfigissallugu sassarterumalluta. Aammalu nunatsinni inuit pillugit sulerusulluta. Nunatta inui aallaavigalugit sullissineq, pitsaasoq, suleqatigiinneq annertooq nunatta siunissami pitsaanerpaamik atuaqarnissaanut aqqutissiuussoq. Aammalu qinigaaffinni maannakkut qaangiuttumi angusimasagut suli sakkortusisamik ingerlariaqqiffigissallugit, angusagullu suli nukittorsassallugu ingerlaqqissalluta. Inuiaqatigiit nukittunerpaarpaamik aammalu partiimi ataatsimoorfiusumi sassartitalinnik qinersinissaat taanna kaammattuutigerusuppara. Inuiaqatigiit tassaasariaqarput aammalu Folketingimi qinigaatitagut tassaasariaqarput nunatsinnik nunattalu soqutigisaanik aallussillutik kivitserusuttut. Inuit Ataqatigiit piareersimavugut sullississallugu qinigassanngortitatta tamatta sullississalluta piareersimammata. Minutsinaavoq. Vittu, tassa uani ila paasivarput qinersartut, qinersinnaasut affaannai kisimi qinersimasut 2015-imi. Illit uani suli qinersinissaminnik aalajangersimanngitsut, qanoq illit oqariartuuteqarusuppat taakkununnga, minutsilu aallartippoq. Hammondip uagut Nunatta Qitornaaniit sassartipparput upperigatsigu nunarput ersarissumik avammut kiinnersinnaasoq, nipi ersarissoq nalorninngitsoq nunatta pisariaqartimmagu. Taamaattumik qinersisartunut uagut Nunatta Qitornaaniit nunanut allanut oqartussaaffiit sillimaniarnermut illersornissamut nunanut allanut pituttornissarput aallaaveqartariaqarpoq nunatsinniit. Taamaattumik Inatsisartuni Naalakkersuisunilu misilittagaqarluartumik uagut Folketingimut sassartitaqarpugut, tassanilu nunatta soqutigisai aallunneqassapput nalorninngitsumik aamma Folketingimi suleqatiginnissinnaasumik partiini suugaluartunilluunniit. Taamaattumik uagut qilanaarpugut aamma qinersisartut tassani Aleqa Hammondip aamma ikorfartornissaanut tunuliaqutsiilluarnissaanik kissaallugit. Qujanarlu. Aa, 2 sekunder, tassa. Tille Martinussen, hvad vil I sige til dem, som ikke har besluttet endnu, hvem de vil stemme i morgen? Altså, vi mener jo selvfølgelig, at man skal stemme på forandring, hvis man gerne vil have, at der kommer noget nyt og frisk blod ind, så synes vi, at man skal stemme på Samarbejdspartiet til det her folketingsvalg. Blandt andet fordi, at vi er stiftet for, at vi ønsker at forny det her samarbejde, som vi har i Folketinget. Vi har haft stor indflydelse, synes vi, på det politiske landskab i Grønland med det ene mandat og på det ene år, som vi har haft indtil videre. Og det er selvfølgelig noget, som vi også vil anstrenge os til det yderste for at have i et Folketing. Vi synes, man skal stemme realistisk. Det skal være sådan, så at de kandidater, der skal dertil, ved, at selvstændighed er meget langt væk. Vi skal kunne opbygge diplomati, forsvar, erhvervsliv, og jeg ved ikke, hvad for nogle løfter, der kommer her. Vi mener, der skal hjemtagelsesstop på de 32 sagsområder, som ligger under Danmark lige nu. De næste 4 år, der skal vi arbejde på, at de områder, som vi har hjemtaget, kommer til at virke, særligt for børn og unge. Vi har mange konkrete bud på vores hjemmeside, og vi ønsker et styrket samarbejde, men også Grønland med. Minutsi naammassivoq. Taamaasillugu partiit siuttuisa oqallinnerat naammassivarput. Aqagulu unnukkut arfineq-pingasuniit Dorthea Reimer Johansen aamma Apollo Jeremiassen qinersinerup inerneri saqqummiuttarlugit pulaartoqartarlutik, ilanngutassiaqartarlutik, soorunalumi partiinut aamma alakkaasoqartarlutik unnummi qinersivimmi aallakaatitsissapput. Tassa ullumikkut unnuk manna naammassivarput, aqagulu aamma qinersilluarniarisi.